Pini bangkanali tum thumbnail mata title long tag long pota hailo. Lason tak tak sini li pini nali tum han VORENG AWARSAI APHUTHAK sinang than pon ikpo. Lapen kopia VORENG AWARSAI ma kan ana vacancy si doma lapen kopia department ma la bangkanali tum naso video long si klarda kalam chini pon ikpo. Lapen video cengce aprang si nali tum labangso channel long jong si akimi lang polte nali tum kaching on pen subscribe ingon. Lapen adung het belar jan tadu ida kanalitum berpon igdernon. Lapen e sonalam nalitum jongsi nilipan kopine nangkar june karjuya son do polte nalitum la so video along komen along nalitum azad alam stame narju ingon nilistame mo next video along stame na reply dun po nalitum pine karju kang tunga son do polte narju iktame. Lapen giveaway lam chithan lo polte giveaway bang lina anta fix pame melang asi longi kaduka vele long list teng not bahini bangke long vek po giveaway bang lapen nilita non mulam bang la an apor bangke do e masini li giveaway bang nanta result pipon pederlo lapen chithan chedate lam bang do opo mate ding opo lasi nalitum la sop VORENG AWARSAI APHUTHAK le nalitum langdam ingo klar dak pen la si pada depin pen video cengpon lo nang nili thihek pen stamina nalitum hanang than pachini pon ekpo nili ka la so video ka upload bang sub so le dikchet lo staminon ta upload lang las nalitum dak thek ponang po SSA mate Sarva Shiksha Abhiyan Assam Teacher Recruitment 2022 lapendak number 1 long langdam lo pulte nalitum dak thek ponangi assistant teacher mate LP lower primary anad dakbang number of post bang 1143 do lapen UR tum 0 lapen EWS tum 0 lapen SC tum 3 lapen ST plans tum le 433 vacancy do lapen ST hills tum le 646 an vacancy do lapen OBC MOBC tum han ave lapen PWD tum han dak 61 an do lapen ako number 2 long langdam do na assistant teacher UP social science anat mate upper primary studim bangke number of post bangke 135 do total lapen UR tum han 0 EWS tum han 0 lapen SC tum han 0 ST plans tum han 20 lapen ST hills tum han 98 lapen OBC mate MOBC tum han 11 lapen PWD tum han 6 do ason tak taksi number 3 long langdam tu na assistant teacher UP mate upper primary math lapen science anat bangke number of post bangda 68 ando lapen UR tum han 0 lapen EWS tum han le dak 0 lapen SC tum han le hini lapen ST plans tum han le dak 22 do lapen ST hills tum han le 38 do lapen OBC mate MOBC la tum han le 3 lapen PWD atum han le dak 3 an post do asi ningke hang abang phutum jog igdunon nonta upward manga dola lapen eligibility criteria of SSC teachers long langdam na the age limit banali tum dak thek pulang po 18 years for all candidate the maximum age in 40 years mate 18 pen 40 years ang bong molam matum apply dun long po lapen dak kitok bang ding ulang stamina lila anang than pon pe ik lo lapen qualification bang langdam te assistant teacher mate LP anat bang lower primary anat bang nali tum at least 50% marks nang po higher secondary along lapen Assam LP TET ki tok ki untang abang phutum nang poladak lapen det langdam thulo nang dak la son sigida ki tok do lapen latest 45 marks higher secondary lapen TET long ki untang abang phu mate abang phitum nang po son thak thak sika do ka via long tal son lo lat bang TET ki untang abang phu abang phitum hansil la so post mate vacancy bang dak piklang pon iklo nalitum dak thek molang po lapen assistant teacher UP mate social science anat bang nalitum dak thek molang graduation unai UGC recognized university with LP university with Assam UP TET dak diploma dunai 2 year diploma bang do nang po lapen TET ki untang abang phitum nang po lason thak sika do ka via long tal son lo lapen kai planning a process bang ni lidak
ki tok pen sta me nang piklang pon ikpon ali tum afan aprang si la so video description los ta link long po la so link long bere ko la pen ada nali tum theklong online application pudi la so dim nali tum registration nang po la pen da fit online application pen long ber to sinali tum login nang po login det pen fit nali tum dak pen personal details la pen education details la pen kapre ka documents nali tum upload nang po uploaded pen fit nali tum submit pu theklong submit adim ber nang po la pen submitted pen fit nali tum free now nang po la form bangke la pen candidate must upload their copies of flowing scanned documents in color la pen coloring documents nang po nali tum xerox se upload nang po la pen number 1 bangke nang short bangke nali tum passport photo size ta nang po la pen number 2 long bang SSLC admit card nang ige nali tum dak thek pon long ikpo la pen number 3 long bangke it's SSLC marksheet nang po la pen certificate da nai la pen number 4 long bangke degree la bang apus aling lo la bang de nali tum la pen number 4 long man degree marksheet nang po la pen certificate la pen any other marksheet and certificate of higher education da kanang po la pen DEIED mate B8 marksheet nang po first year second year la pen certificate nang po la pen caste certificate nai nali tum da thek po nang po number 7 long bang la pen number 8 long bang nali tum certificate NNC la tanai nali tum la pen number 9 long bang ta dak certificate of marksheet CT mate TET long marksheet bang nang po nali tum la pen number 10 long ta dak disabilities certificate bang nang po nali tum la disabilities bang nali tum medical long pesta me olai ik data chogi la pen number 11 long bang ta certificate of economical AWS certificate nang po la pen number 11 long 12 long bang nali tum dak thek po long po scanned signature bang kan nali tum nang vek po la pen lason thak important dates lang dam na important dates of SSA Assam teacher we can see starting bang dak 15 August pas dak cheng iglo nali tum dak pen thek po long po la pen ki jutsi bang la so chiklo 15 September ansi last date la sin non ta pordola and ninin thom kali ni kep an apor dolang las nali tum prabjen pen ning kyang hang bang pho bang fitum apply dun ego la pen so link long jong sinali tum bang polte la so website ong sibang pole dak pen nali tum long pon etpo online application nali tum apply the dak pen apply mila la pen notification nali tum lang polte dak pen lang ek mila la ken vacancies details nali tum dak pen lang ek mila la pen advertisement details ta nali tum dak pen long ek pon long ikpo kason thak sedak tutel nali tum long ikpo la pen nili non nali tum han advertisement alobang asap sowet mate thik pen sta mile napik lang poni aphan bori pon plus nali tum la video bang asap te skip igrino nali tum video lang ik thornon pada depin pen nili dak napik lang poni ikpo nali tum phan la pen nali tum the screen long thek pon lang po la hello advertisement alolo la pen dak lower primary upper primary lesson vacancies dak details nali tum thek long at po la pen last date nali tum dak pen details sai hui nali tum dak pen thek pon long po la pen documents copy paste nei mala bang nali tum dak pen details bang lang long ikpo dak do thailo ke to hodak nili na piklang mate nili na ke than teng lo la advertisement alo bang jong nali tum tala son details ke laing pulte nili phana contact ingo nili la so advertisement alo stame nali tum phan whatsapp lo stame nang sen ikpo la hello advertisement alo ban nali tum thek pon long po la so dim la lang igon la pen ka apply nei process ni lia sab so thi hek pesta me a website long nang pon ikpo la pen nali tum dak thek pon long po apply pula la so website long wang inang punang litum dak nali tum la thek long from online.net det assistant teacher thek long la pen la dak nali tum lang iko online system for the recruitment of assistant teacher from TET qualified candidates written priorities la pen under Assam Sarva Shiksha Abhiyan mission ahin pen lo la pen ason thak nali tum la ber thek long afrang kanali tum dak register tang lo pulote nali tum dak login fit milo la ber thek long login for the registered candidate la pen jong sunon sakimi nali tum apply dun lang pulote nali tum la registration form long ber ignang po dak ber igdet penali tum atheng nustami a page bang dak chingpu ikpo nali tum dak thek pon long po la hello registration form long la puelo la pen written petition number banali tum dak pen fill up nang po la pen that number 2 long bang the serial number of his her in the respective written petition the serial number to ignang po la pen TET type banali tum dak pen fill up on ignang po la pen TET CTET roll number nali tum dak pen fill up on ignang po la pen CTET certificate number nali tum dak pen fill up on ignang po
lason thak thak si lapen dak number 6 along banal tum thek ponong po marshit long ke do ting la nang litum amen koma bang phu bang phisi apply din ma so men nang litum dak pen fill up pon exam po lapen number 7 na banal litum thek ponong in labang mobile number lo nang litum mobile number dak bia don ingo lapen den number 8 long bang guardian name mate father names tame nang litum la marshit long ke do ting dak fill up pon exam po lapen email id double de email id bang dak pidon ingo avi pulte la banang ne la unmanotary le lapen 10 number long bang lang dam ingo post post applied from kuso post ong nalitum apply duni ki jog duni mala banalitum takpan select mon example lapen number 1 2 3 ando da assistant teacher lp do lapen assistant teacher up mat up do lapen 3 number ma assistant teacher up mns lason doi lapen nalitum dak chong wipe mon igol asi kuso di manalitum ki jog duni la bang nalitum la fill up anon la fill up det nalitum la submit puthai loi dak ber example apen aprang proses man ni dak pen apiklang pontek titet pot hema ni lilong pen madu tak apply abang phu abang phia videt posin ni libangen lapen aprang bangen apiklang pon tek titet jong se ka apply nang ni tom la ka apply don ka fill up hot copy ni jong se problem to chat mate chok chi chat tek ti chat pulte ni lipan na homri ngo ni lista men ang chirab dunia phan bor ipon pu asipinia video bangla an sing ton jok jidet po themala and so video dinglen lo lasi nali tumle jog dun de apply dun de pustaki jog dun bang aning ke hang dun bang dui las nali tum video kan ma share on share ingon pache thang nang karbiang long arad ke do ona phanta lapen tet qualify candidates bang do ota hai lase pajog dun na la hello pinya video la ansing ton jog jetat potang te mo ka pheka video long les tong tunang tang de do me thang me ka do ka vi karbi teach 2.0 youtube channel ke lang ra do on phasta me nil hin pen kardom